Gospod, znači svesno se da mi evanđelje svome, da ne živi čovjek u samom hljebu, na svakoj riječi koja izlazi iz usta Božih. I zaista je tako i mi smo hrišćani svjesni toga. I zato se u našim svetim hramovima i sakupljamo. Zato se Gospodu Bogu molimo, zato da svete prinose, prinosimo. Svetitelje Božje prostavljamo, milost Božju prizivamo. I ištemo, kako nas je Gospod na drugom mjestu naučio, ponajprije carstva nebeskoga i pravde njegove, a znamo da će nam se sve drugo dodati, kao što obeća Gospod, i da nam ništa neće nedostajati. Samo tako i sa tom mišlju, sa tom namjerom, i sa takvom molitvom, možemo i moći ćemo zajedno s apostolom Pavlom da govorimo, jer ne živim više ja, a živi Hristos u meni. Sa takvim duhovnim nastrojenjem i sa takvim životom i takvom molitvom upravo je živio i ovaj svetitelj koga danas proslavljamo, jedini koji se dostoji da se nazove bratom Božim, bratom Gospodnjim, sveti apostol Jakov, sin Josifov, po tijelu nikakav srodnik Gospodnji, osim što je sin Boži kao i svi mi što smo djeca Božija, ali zbog ogromne vjere svoje ljubavi svoje prema Gospodu koje je pokazivao još od malih nogu Gospodnjih, kada naime Josip djenjaš imanje svoje, kao što mnogi od vas i znaju, čitali u Žitiju ova velikog i svetoga čovjeka, niko od djece Josipove ne htjede da ga primi na svoj dio, da sa njim podijeli svoj dio, i samo ovaj Jakov primi ga i zato se udostoji da ga crkva Božija nazove bratom Gospodnjim, je zaista primio Gospoda od malih nogu njegovih do brata svoga. Pa i on sam udostojio se nazvati bratom Božijim, on sam udostojio se nazvati sinom Božijim, on sam udostojio se nazvati Bogom po blagodati. Kao što će svaki hrišćanin koji se udostoji carstva nebeskoga, koji bude slijedio, koji svetim i utavanim putom svetih otaca, naših svetih apostola i evanđelista, svetih mučenika, svetih proroka, prepodobnih i ostalih, pravednih prosijalih u rodu hrišćanskome, i on će kao sunce prosijeti, i on će se nazvati malim bratom Hristovim, i on će se nazvati Bogom po blagodati. Ostavi nam sveti apostol Jakov i poslanicu svoju napisano 12 plemena Izraeljevih, kako u samom početku prve glave govori, a ne ostavi samo njima, nego i svima nama, da bi se i oni poučili, jer, kako je rekao smo, ne živi čovjek o samome hljebu, nego svakoj riječi koja izlazi iz usta Božije. A koliko je riječi izašlo iz usta Božije dok je ovdje na zemlji sa nama boravio, pa jedan mali dio sveti evanđelisti i evanđeljima zapisali, da čujemo šta je to Gospod iz tih svetih i presvetih usta svojih izrekao, kako nas je poučio, kako da živimo, kako da ne umremo, kako da sinovi Božiji budemo, kako da vječni život zadobijemo. A nešto od toga što nije zapisano, jer čuli ste kako kaže sveti apostol Jovan, i u mnogi svijet ne bi mogle stati napisane knjige svega onoga što Gospod izgovori, svih onih čudesa koje Gospod učini za vrijeme svoga kratkog ovozemaljskog života, ali ne samo on, nego i ono što čujemo u poslanicama apostolskim, i to iz usta Božjih izlazi, zato što su apostoli, kako kaže sveti otac Justin Ćelijski, samo produženo evanđelje. Zaista su apostoli svetitelji Božji produženo evanđelje, novo evanđelje, evanđelje ovaplaćeno u tijelu, nikako novo, da neko ne pomisli da ima neko drugo ili novo evanđelje, nego evanđelje koje se svakda obnavlja, koje se obnavlja ne samo dušama ljudskim, nego i tijelima ljudskim, tako nas obnavlja, tako nas podmlađuje, tako nas posvećuje, tako nas čini sinovima svjetlosti, tako nas čini da idemo k onome velikom i uzvišenom idealu, da budemo savršeni i milostivi, kao što je savršen Otac naš nebeski. Na izgled nedostižan ideal, ali ka njemu su svi svetitelji Božiji hitali, tim su se idealom nadahnjivali, rekao da bi postali sinovi svjetlosti, da bi postali bogovi po blagodati, da bi se i sami mogli u carstvo nebeskom nazvati malom braćom Hristovom i bogovima po blagodati. Neka je blagosloven Gospod koji nas poučava kroz primjer ovih divnih svetitelja i ovoga današnjega velikog svetitelja, koga poštovahu Jevreji koji nisu u Hrista vjerovali i koji su se nadali da će sveti apostol Jakov, izašavši na ono krilo hrama, na vrh hrama, na krov hrama, odozgo viknuti neku riječ i pohuliti na Krista i narod pozvati da ne ide za Hristom kako se nadao bezumni Ananija, prvosveštenik, a
ovaj pravednik i ugodni Boži, za koga kažu da je toliko Bogu se molio i toliko klečao pred Gospodom, da su mu koljena bila tako izdarana, da su ličila na kamenje kopite, koliko su zadebljala bila od tih kolenopreklonih molitava. Od takvoga su čovjeka, koga su sami, kažem, nazivali pravednikom. Njega su postavili na krilo hrama i nadali se da će pozvati narod da ne ide za Hristom vaskrsnim. A šta je mogao pravednik, istinski pravednik, istinski ugodnik Božiji, nego da pozove narod da u Hrista vjeruju, da za Hristom idu. Kao što će svaki istinski ugodnik Božiji i svaki istinski pravednik Božiji da nas pozove, da nas poziva, da idemo za Hristom, ali ne samo da nam kaže idite vi za Hristom, nego da ćemo svi zajedno, da će takav pravednik za Hristom poći, a imali smo primjer, braći i sestri, našeg divnog starca, vladike Artemija, koji nas nije samo poučavao carstvo nebeskom i nije samo govorio, kao što mnogi učitelji govore, iz mnogih usta čućete ispravne pouke, ispravne riječi, ali ne samo što treba ustima poučiti, nego treba i životom posvjedočiti, a to smo imali našeg divnog starca, da se od njega ugledamo. Da ne kaže neko, lako je bilo živjeti u ta davna vremena, lako je bilo apostolu Jakovu propovjedati Hrista vaskrsloga, kad je sam bio očevidac, kad je sam bio čudotvorac, kad je sa Gospodom išao u Egipat, bježao sa presretnom Bogorodicom i Josifom i vidio na čudesa koje je Gospod u Egiptu pri bijegu svete porodice vidio. Kad je vidio ona divna čudesa koje je Gospod činio za života svoga, kako je mrtve vaskrsao, kako je demone izgonio, kako je neduge ljudi tjerao, a lako je bilo njemu vjerovati, ima li danas takvih ljudi? Ima, braće i sestre, kažem, u rodu našem, od toga apostolskoga dana pa do dana današnjega, kroz rod hrišćanski, pa kroz rod naš srpski, kada smo se usinovili svetim evanđeljem u crkvu Božiju i u rodu našem pojavljivali su se svetitelji, pa eto i pred očima našim imali smo divnog starca koji je svjedočio sveto evanđelje riječima svojim, ispovjedničkom vjerom svojom i životom svojim. Neka nam takvi primjeri svetih Božih ljudi budu svjetila kojima ćemo ići u carstvo nebesko, neka i sveti apostol Jakov bude svjetilo nebesko našem ocu Jakovu, da se podvizava, da se trudi, da vjeru Božiju ispovijeda, da ispovjednik vjere Božije bude zajedno sa svima nama, da se time rukovođen i na tim trudovima završivši život svoj i on bude pribrojan među one pravedne, među one svete koje će Gospod primiti u naručje svoje i reći hodi slugo dobri i vjerni, u malome si bio vjeran, nad velikim ću te postaviti. A neće nas u carstvo nebeskom Gospod postavljati nikakvi ministri da budemo, nikakvi direktori da budemo, niti kakvi prinčevi i kraljevi da bismo vladali nad narodima, nego će ono neopisivo i neiskazivo što oko ne vidje i uho ne ču i u srce čovjeku ne dođe, ono je Bog pripremio onima koji ga ljube. Ljubimo Gospoda, braći i sestre, da bi Gospod nas ljubio, da bismo se tako mogli svi zajedno naći u carstvu nebeskome. Amin. Bože daj, Oče Jakove, neka je srećan imendan, sveti Jakov, da bude na ukrepljenje i da mnoga ljeta u ljubavi i u zajedništvu ispovjeranju pravoslavne vjere.